Manunginta kita en man kinapintas di kabakiran nais istorya en ti kaaduan ay ading ibagaken ka nag-adut nagbaliwan na ti aglawlawi di ken itata ayan dagiti tuwato aglagto-lagto ijay nga to amangan lamok ken dadu mga insekto awan dagiti tuwato kagurgurada tilawan tayo naornong rogit ijay nga to tungdong ay sitong ilay insinalidong maay dungdong ay si dong ilay ayan dagiti tuwato aglagto-lagto ijay nga to amangan lamok ken dadu mga insekto awan dagiti tuwato kagurgurada tilawan tayo naornong rogit ijay